Haimena je tingchua ma i zai kelum, mai ’ndi keu zie 19 tingkum 2024, rimai tingchua kedeirei ’nsa paulia gai ra de lei. Bangladesh kedei ge chuna ting ge government gu tabam hangge quota reservation bam lam gene lu gai lak ze protest tewbe gene kakleube kakbuakbe ramme ze kedibe pat ze chuna mina hang 16me chai chang de lei ze kacheu lei. Protest tewme ramme ne ziemmename teilungbe kecham chambe tew ’nsia ni zaine hemi ne du misongga ze ruton de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene mâ ’nting le ra hangge Indiaram gu External Affair Ministry ne Bangladesh kedei ge Indiame bamme zaine leisiname ram ze hela penui bambe gene tatpat mak ze ’nting tei ze bam ra hangge rang gai ze la lei. Zaine henai kum ge tingrui ze hedui naibe ziegene pe kam ge helu tâtewme ramme helu tâtew mi chilak ti de lei. Penui ne tingkum gene keda hang ze tewgaibe helu ramme ze tingruibe gene zai hedui naibe gene tew ’nsia kam dibe ziegene hegi ge kaitewbe tomato chuna bam kecham cham Delhi, Kolkata zaine Guwahati ge pehit riak kat ge kecharangkâng hai hang chang de lei ze du kacheu de lei. Zaine Assam ge henai kum ge tingrui ze hedui naibe gene chuna riak changbe district kecham cham ge penui kime helat wang dai chilak ze mina ge kieme larei lei ze du kacheu lei. Zaine North East State Nagaland ge 14 Nagaland Legislative Assembly gu samkahekibe pamengeube session wangrabe kapaîkeu zie 27 mai dezaine bam gu lei ze Assembly gu Secretary in Charge Kurohitono Rio ne ’nzenai bam mai ge mansa paume suage rangba gai kakdai de lei. Zai Nagaland gu Governor La Ganesan ne 14 Nagaland Legislative Assembly gu pamengeube session kapaîkeu zie 27 tingchu ’nchat 9 pi hi dezaine Nagaland Legislative Assembly gu Assembly Hall gene nguatew gu lei ze kacheu lei. Zaine Uttar Pradesh, Gonda District ge ’nzenai bam mai ge gari tiebe Chandigarh Dibrugarh Express pepi gu pampui luipaî ni ze 12 coaches kau ze accident tewbe gene mina hangmedaime chai di de lei ze kacheu lei. Zai chige hangmedaime chaibe runne mak ze hang 25me du hezam tewsang ze hezam ze chuna reheuki ge teitat ze reheuki ge teleu ze la lei ze kacheu de lei. Railways me lam gene kecharangkâng kangngabe compensation pei ra hangge du kamkeu gai de lei. Chai dime ruage penui kibaume hangge mina hangkat ge kecharangkâng lak 10 lak 10 pei ra hangge kamkeu gai, kahezamme je chang 50 zaine hezam tew dime je lak 2 ze chang 50 pei ra hangge kamkeu gai lei ze kacheu de lei. Zai chuna ting ge rehei ne ’ntua tat tibe chai sui ze Assam, Manipur, Nagaland zaine state kecham cham ge anui Zeliangrongme lungme ramme du ’ntua tat rabe pampui ki ge peu ’ngkie ze bam ke lei. Anui Zeliangrongme du leisi chipat ze ’ntua tat time du misongga ze la lei. Aige sa keda gai ra hangge chuna social media rehei changbe ziegene ’ngki herame ramme, leisi chi makme ramme du social media gu platform kecham cham, YouTube, Facebook zaine Instagram gene du ’ntua tat kam de lei. Chipau luigum ze anui du aigumme ’mpui ramme ge du, zaine kecham chambe ramme ge du lokat ga kezau gai ze zu gai ke lei. Dezaine anui Zeliangrongme dage du ka'ntuabe zaine keheube ngau ze ’ntua tat time du misongga ze pat ra hangge numai lei. Zai acheu lus du anui ’ntua tat ra hangge ze railangbe ge hezat kakge ze DCE-be, nguapuina kat tewsibe, suikat lungkat tewchibe, zaine kekat ze ngaukang ’nggiabe, kehung kanre tew mak ze, ’mpui yibe ’mpui ki ramme ge zu gaibe, ki mak ze kekat ze tei ’ntua chu ra hangge ningbe, desi siabe ’mpui ge ngua gai mak ze kagene, kekat ze desi yi ra tewchibe benai, kekat ze gesutchibe gene chang leu gu de lei. Zaine North East State Assam ge Moran hezatme gu pebau All Moran Student Union, MSU-me benai Moran Jatiya Mahila Parishad, MJMP-me ne ’nzenai bamai ge penui hangge du Scheduled Tribe gu ST status kie ze Dibrugarh District gu District Commissioner Office ta kisuage protest tew lei ze kacheu lei. Zaine Assam Dima Hasao District ge du Scheduled Tribe Protection Committeeme bau ne Dima Hasao ge Scheduled Tribe gu ’nzeibe bambe protect tew ze ’nripat le ra hanggene deseu rei ze strike tewbe ze ’nzenai bamai ge withdrawal tew de lei ze kacheu de lei. District gu administrationme ne penui kuâ seu gai ze Indiaram ge pesuitewme dage penui ne memorandum peichang gai rabe ze peichang gai gu lei ze penui sam kakai beibe ziegene chipau luigum ze chuna Dima Hasao District ge STPCme bau ne teseurei ze strike tewbe ze ’nzenai bam mai ge sau de lei ze kacheu lei. Zaine North East State Assam ge henapoine ramme kû meibe tâ tew ’nsau ra hanggene Assam gu government ne nimbe tâ ze tew ’ndu tat ku rei lei ze Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne rangba gai lei. Assam gu Chief Minister ne sa ze state ge henapoine ramme kû meibe tew ’nsau ra hanggene state gu government ne nimbe tâ ze pe keu ting keu seruk ’nsangne tew gu lei ze kacheu lei. Zai Assam ge Assam gu government ne henapoine ramme henapoi ze kû meibe ze tew ’nsau ra hangge nimchu dadege district ’ngkai ge tingkum 2021 gene 22, 23 gene 24 lungge 81% â henapoine ramme kû meibe ze ’nsin de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu heturambe kidilangbe Supreme Court ge Manipur gene samramme mina hangkat Justice N Kotiswar Singh ze du Indiaram gu heturambe kidilangbe Supreme Court ge judge hangge ’nzenai bam mai ge kelang gai ze tew ’ntip kai de lei. Zai Manipur ge pa ne Indiaram gu heturam kidilangbe Supreme Court ge judge tewbe ze railang rei de lei. Zai Indiaram gu heturam kidilang ge besuitewbepeu Chief Justice of India, CJI, DY Chandrachud ne sa ze chuna Indiaram gu heturam kidilangbe Supreme Court ge samramme judges mina hang 34me la de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Nagaland ge Education gu department ne Maths benai Science ge getheiliame teachers hang 138 lu ra hangge tâtewkeu la lei ze School Education gu advisor Dr. Kekhrielhoulie Yhome ne sa lei. Zaine North East State Manipur, Tengnoupal District, Govajang keloa ge du Myanmar kedei gene gut ze ’nseukuame mina hang 24me lamui lei ze Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne sa lei. Zai Moreh ge du Myanmar kedei gene gut ze ’nseukuame mina hang 30 riame la lei ze du kacheu de lei. Zaine Chhattisgarh Bijapur District ge Naxalite hênamkia sipaime ne ’mpuiki ge IED bomb kai bei ze puakpatbe gene Indiaram gu sipai mina hangna chai di zai mina hang medaime kahezam lei ze kacheu de lei. Zaine South India Tamil Nadu ge Tamil Nadu gu Chief Minister MK Stalin na rehangpeu Udhayanidhi Stalin ne Tamil Nadu State gu Deputy Chief Minister tew gu lei ze kacheu de lei. Kepaîkeu zie 22 suage Deputy Chief Minister tabam hangge Udhayanidhi Stalin ze tew ’ntip kai gu lei ze kacheu lei. Zaine China Zigong City ge ’nzenai bam mai ge mâ kahechaibe bam shopping mall ge hemi taupatbe gene mina hang 16me je hemi ne ruchen di lei ze acheu, zai ’nripatme rescue teamme ne hang 75me za â ’nripat kai de lei ze kacheu de lei. Zai anui haimena du chigai ra hangge yi lei, kedeirei ge railangbe international gu cricket match kantabe ze tingkum 1844 kum ge USA menai Canadame kakge New York gene kanta lei ze kacheu de lei. Aigene nemai ’ndi keu zie 19 tingkum 2024, rimai tingchua deirei ’nsapaube za luai gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine ze tuâ de lei.